en tu lista de experiencias, ¿en qué lugar ubicarías a la Conmebol Libertadores? Y una de las mejores lejos, o la más competitiva. Jugué la Champions de Asia, jugué la Champions League, jugué la Europa League y la Libertadores Sudamericana. Y el nivel de competencia es absurdo porque si bien cualquiera le puede ganar a cualquiera, también está esa rivalidad y lo que se vive en la Libertadores, ¿no? El sueño de todos de poder conquistarla. Yo creo que para cualquier jugador de fútbol conquistar la Libertadores es uno de los objetivos de como ganar un mundial, ¿no?